Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Azadi TVr fúañti e háftar hás hóbor ókkol ki ki accíl sai. Gelde budbare Bormar zalem militari adde Mog bagi Arkan Armir larái solodde héçe aró sairjon am manúic hámlat moijjé dé hían Rohingya farailla ókkole hoiyé. Moijjé dé héçe bútore duizon Mog, ziín motorsaikel soladde thaimot hítarar uore guli foijjé. Ar duizon Rohingya ziín moijjé híinor uore háwaiye hámla óiye dé hían zana giyé. Héndilla ekí farat arekzon manúic muc soradde thaimot hámla ói ehón ehón théng haçi giyói. Ar manúic híbare hóspitalot foóñsai baade moot óiye dé hían zana giyé. Ar hámla óiye dé híin Mimbiyar parliament membare konfam goijjé. Lekin hodún manúic háwaiye hámlat zohómi óiye hían aijjó zana noza. Guli maramari mamala híin dinor 12 baze cúru óiye, ar híin Ramung brijor dháke óiye dé híano parliament membare hoiyé. Hámla íinor silsilat midiya ókkole Bormar militarire konthek goitté saileyó honíkka gorí nofarer bóli zanaiyé. Héndilla gelde háftato WHOr draivar ekzon Arkanot dabai foóñsadde thaimot Bormar zalem militari adde Mog bagi Arkan Armir hámlat cíkar boni moot óiye dé asé. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye unity deal yani milibar ittifak uggúa sain gorí, ehón corruption case yani decór kanunor hílaf ham goijjé dé yíanolla híbar uore case kúille dé asé. Case kúille dé thaimot híba Prime Minister hísafe tái nofaribó hoói decór maincé hórtal goijjé dé dahá giyé. Zibá Netanyahuye unity deal hoói sain goijjé híba loi decór joj ókkolore bodola, noiya luwa adde kanuni ofisaror uore golot power istimal gorí faribó dé yíanolla decór democracyr hílaf óiye bóli am maincé hoór. Ar ibáye aiyédde macót zibá Netanyahur uore case soler yíanor fésla nizor uzu gorí faribó dé cér yíano decór siyasi mahér ókkole daháiye. Hórtal ibát maincé muk badóni fidi ekzonottú ekzon durot táki decór botha loi hórtal goijjé, zere cót cót manúic dola óiye bóli fulice hoiyé, lekin decór local media mozin gonti házaror uore dé yían zanaiyé. Bormar zalem militari adde Mog bagi Arkan Armir mazé dinottú din larái bec ói am maincór mootor gonti barer. Ar héçe gelde háftat WHO draivar uggúa hámlat mori ehón héçe sehátor ham goróiya ókkol bicí dhor ar hótarat asé dé hían dahá zar. Ar WHO draivaror hámla íba Mimbiyat 20 tarikór din ói baade gelde 24 tarikót maramari bec ói am manúic sairjon moijjé. Ar héntu duizon Rohingya accíl. Hámla íinot Bormar armi adde Arkan Armi ekzon ekzonore kusúri ókkol tulí di am maincór zindigiré hótarat der. Ar héçe sehátor hamwala ókkol ziíne manúic híinoré modot goittó zaitó sar yá asé, híinor zano bicí hótarat asé dé dahá zar. Ar mumikká endilla hámla ókkol jari tákile sehátor hamwala ókkole NGO ókkoloré defaçaité bicí báfibo. Ar híine am manúic ókkol hána fina ar dabai ocúd gorí nofari mootor gonti aró bec óibo dé dahá zar. Fura duniyat ehón soledde seháti mosibotot Arkanot bicí biyaraimma ókkol vairas ibá loi táit fare hoói mahér ókkole emkan gorér. Ar thes adde dabai gorí nofari bicí maincóttu ói mamala dhoóñr óit fare dé hían húciyari di Bormar hókumotóre hoiyé. Israilor háwar jáhas ekkán Lebnanor uore uredde dahá zai Siriyar híkka giyé dé thaimot yíanoré hámla gorí lamai felaiyé dé yían zana giyé. Jáhas yíanoré lamai felar age duwa tinna misail Israile am maincór górot maijjé. Ar yá baade Siriyar fouj ókkole yíanoré lamai felaiyé bóli hoiyé. Lekin misail am maincór górot maijjé dé híinot honó manúic luksan nóoiyo dé yían zana giyé. Hámla yían hon thaimot óiye yían Siriyar militarir torfóttu nóohó. Lekin Siriyar midiyar mozin yían házinna rajdán Damaskasot óiye bóli hoiyé. Israilor torfóttu hámla iínor babute kessú nóohó, ar sirf hítara Iran adde Lebnanot Hizbullah sáti ókkoloré tuadde yían daháiye. Israile age Lebnanottú tái Siriyar uore háwai hámla ókkol goijjíl dé asé. Rohingya kempot racon ar faní nofai manúic ókkol Bangladecót duk fadde hían honó noiya noó. Ar mamala iínot hár Rohingya sarí mikkáttú duk fadde hían dahá zar. Héndilla mamala híinor bútottu kemp 4 blok er maincóre WFP r ofisor baire hóra roidot racónolla entezar gorédde dahá giyé. Bicí lamba thaim tíai baade kessú Rohingya ókkol racón faileyó kessúttu nofai wafes zagói foijjé dé hían zanaiyé. Hálot sirif kemp yíanot no, hár mikká racónor mamala iín soler bóli Rohingya ókkole ocántir sáte hoóat asé. Rohingya rifuji kempot faní nofai manúic ókkol leptin adde gaa dúite uddá mockil ódde hían dahá zar. Ar hodún kempot háibar faní uddá nofadde hían hoiyé. Faní nofadde héçe bútore hodún Rohingya ziín foóila blok H2 tákito híinoré grammi ókkole loraiyé dé híanolla ehón arekkán zaga kini honó búitta táker bóli hoiyé. Assalamu alaikum. Añára Bormáttu aiccí dé, aiyáre H2 blokor mazé añára aiccílam. Añár nam Rocid. Toi híantu añáráre gerami baijja dóriyaré giya eçé lamai diyaré 1500 tiyar dóre zaga kini, ehón añárattú gusólhána adde faní loiyaré bicí somossá ói giyói. Toi ehón ottú gor tension asé, tension ibá de asé, thaimor uore de asé, bon táke ibá mane thiañ foicá dile hái fare de, thiañ foicá no dile. Ar táke dé héçe fottí femilittú 400 dóre thiañ loi baade yó faní lain ókkol fura din bon gorí raké dé bóli hoiyé. Ar gerami ókkolóttu mone hoó dé hétunot kúli zai dé híanolla Rohingya híinottú ehón fanír bicí zorurot asé. Gelde háftar dhoilla ei háftato Amerikar telor thanki ókkol bóri eribár zaga no táki ehón telor dam aró nise foredde dahá zar. Gelde háftar dhoilla ei háftato ek dhoilla mamla ói telor market bicí hóraf ór hoi telor marketor mahér Louis Dixon e hoiyé. Gelde háfta telor dor asól damottú 40 dholar hom besa foijjé, ar ei háftat 37 dholar hom besa foredde yían dahá zar. Ar Me mac aite aite Amerikar telor thanki ful ói Junot hámaka besa foribó de yían hoór, likin kinoya ókkolor torfóttu honó diyan dahá no za de yían hoiyé. Koronavirusor musibot ibát bout Amerikar telor kompani ókkole telor kua ókkolóre bon gorí házar házar hamwala ókkol nela diyé dé asé. Ei bosór Amerikaye telor besat 70% los dedde yían dahá zar. Sirf Amerikat noó, duniyar aró dec ziíne tel bese híinottú telor thanki ókkol fura bisi nofari bicí musibot ókkol Mei adde Jun macot óit fare hoi daháiye. Ei macor cúrut The Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC ye member dec ókkol loi group call goijjé dé híbat tel tulé dé dec ókkolottú 9.7% tel hom nelaibár mocara diyé. Malaysiat asé dé rifuji ókkolore solibár thiañ der hoi WhatsApp message ekkán barádde híanot The United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR or torfóttu héndilla kissú no der hoi juab diyé. WhatsApp message fakkádde híanot hár rifujire 35 thiañ dóre der ar híanolla rifuji ókkol Malaysiat asé hoi misá hóbor ekkán kessú din lóti maincé dekér. Rifuji ókkolore hámica nize ham gorí keéngorí háibo híanor uore UNHCR e diyan de, ar honó cash thiañ de de híin bicí hom buli hoiyé. Ar UNHCR e aró NGO ókkol loi mili maincóre ham horos cíkai nize baze thiañ hamai fare fán gorér buli buzáiye. Misá message híanot rifuji ókkol hókumotor hédmot fa buli yó leikké, ziyánot honó hásá hotá nái buli UNHCR e juab diyé. Ar UNHCR e sirif dhoóñr biyaram, beça ainná de beçiyain adde burá maincóre thiañ foicár modot goré buli hoiyé. Héndilla thiañ ókkol dibar age manúic híin hákikotot thiañ zoruri né noó, híin báfi sinti de de híano daháiye. Ehón Malaysiat Rohingyar uore nofroti hotá ar karwai soledde thaimot héndilla message iín hé maincór torfóttu aiyédde hían dahá zar. Ar Rohingya ókkolóttu bicí húciyarir sáte kodom rakón saá buli Rohingya activist ókkolé mocuwara der. Malaysiat 28 tarikor din lockdownor ahéri thaim accíl, ar ehón hókumote gelde háilla lóti aiyédde May macor 12 tarik fán lockdown hóñc goijjé de yían zana giyé. Ar hóñc kanun ibát ek femilittu ehón duizon manúic bazarot zai faribó. Ar ziín hókumote ijazot diyé de tijarot adde duandan asé híino kúli faribó ehtiyati karwai ókkol mani. Malaysiat furafuri lockdown kúli nodileyó ehón hóñc goijjé de dahá zar. Ar muúmikká 12 tarik baade noiya kanun ókkol nelai lockdown aró asan goríbou de dahá zar. Ehón nela golar uore eddúr pabondi ókkol no tákileyó maincóre zorurot sára baáre no nilibólla aros goijjé. Maincór gola nela adde tijarot ókkol hóñc goilleyó sehétor hissát kanun agor dóilla hora rakíbou buli hókumotor torfóttu zanaiyé. The Turkish Cooperation and Coordination Agency, TKA, 5000 Rohingyare sáf sutára goré de adde zorurotot lage de saman ókkol Bangladecót asé de Rohingya ókkolore baçi diyé. Saman baçar ham iín gelde cónibare lóti cúru ói, e buidbar hótom óiye de yían TKA hítarar statementot hoiyé. Coronaviruse zendila fura duniyar maincóre asór goijjé, héndila Rohingya ókkolore yó asór gorér bóli hoiyé. Ar añára Rohingya ókkolore no farai hoi, TKAr Bangladecót asé de zimmadar Ismail Gundunguye hoiyé. Saman diyé de héçe bútore muk badóni, sabun, sul dúwani, hót dúwe de sabun adde dhar dholoni ókkol diyé de hían zana giyé. Ar Bangladecór kuta kuta kempot Rohingya ókkol bicí ocánti zindigi gorédde híanolla Rohingya ókkolore TKA modot jari rakíbo bóli acá diyé. Rohingya ókkolore añára 2017 lóti modot gorí aiyír, ar 2017 lóti 2019 fán 25,000 maincóre dine raindá hána hábaiyí bóli Gundunguye hoiyé. Fura duniyat 1.6 biliyon manúic din mozuri ham gorí solto, ar híntu eddók maincór ham zaiboi de yían ILO ye budbare riport uggúa nelai elan goijjé. Elan yían fúni hár decór tiya foicár hálot hoddúr hóraf óibo de yían antaziya lóti gorí fari manúic ar dec ókkol ehón bicí sintat asé. 4 miliyon maincóttu ham no tákon mani hítara hána fani ar mustakbil ebbe andarot hoi ILO Director General Guy Ryder e hoiyé. Ar ehón duniyat bicí tijarot ókkol bon óibar fotót asé de yían daháiye. Din mozuri ham gorí hodún hama ya hodún há híin becbák gorif dec ókkolottu hísaf nái. Ar ehón dec híinot manúic híinore modot no goillé manúic híin búka moribó de yían húciyari di hoiyé. Gelde macót 485 Rohingya ziín Malaysiat góli no fari Bangladecót wafes accíl, héntu becbák manúic UNHCR loi registar asé de hían UNHCR e zanaiyé. Añára aijjó fottí maincóttu interview ókkol loi fusár asár gorír, ar aijjó Bormáttu honó hóbor nuaiyér hoi Bangladecór Coxbazarot asé de United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR or hotá hoiya Louise Donovan e hoiyé. Hítara wafes aiccé lóti, hítarare Kutufalongot asé de transit kempot alok gorí 14 dinolla coronavirusor ehtiyati karwailla raikkíl. Ar ehón ahéri thaimot hítarare hítarar familir hañsé wafes firai dibo bóli hoiyé. Hítarare gelde 16 tarík Eprilot Bangladecór hókumotor maincé basai loi UNHCR e gosái loil de accíl. Manúic híin 10 háfta fán doijjat báci waiccá tiraccá hálotot accíl, zere dozon dozon maincór moot óiye de asé. Héndilla aró bút diyan 585 Rohingya loi Bay of Bengal doijjat bácedde ziínore honó dece tulí loibo de aijjó dahá no zar. Coronavirusor biyaram duniyat foilalla Amerikar President Donald Trump e aijjó Chainar husuri diyat asé. Virus ibáye mummikka Afganistanor uzu bec ai decór sehétor uore dhoóñr mosibot aní fare hoi Amerikar saasita goréde tonzim uggúaye hoiyé. Iuropor tiya foicár hálot zibá 1995ot sirf barát accíl híba ehón mosibot ibár muúntu hár mani 3.8% homi giyé dé zana giyé. Afrikar dec ókkolot virus ibá foili bicí lamba thaimolla lukai tái foribó dé yíanor dhor World Health Organization e daháiye. May 1 tarík zibát fura duniyat Labor Day yáni hamwala ókkolor din kúcir sáte bana, ibát gelde háilla fercanir sáte duniyar eddók din mozuri hamwala ókkol ham háraibó dé yían fúni banaiyé. Ham homi zaibou dé dec hín becbák Bangladec, Indonesia, Cambodia adde Bormar dóilla dec ókkol hótarat asé dé yían hoór. Malaysiat e macór 4 tarík lóti becbák tijarot ókkol kúli dibou hoiyé Malaysiar Prime Minister Muhyiddin Yassin e. Ar hínot noya kanun asé dé hín mana foribóu dé yían hoiyé. Lekin aijjó manúic dola ói fare dé zaga ókkol bon tákibou hoiyé, ar lockdown ibát Malaysiattu 14.66 billion dollar luksan óiye dé yían daháiye. Fura duniyat 3.25 million manúic virus ibár cikar boni 2,32,000 mori 2 millionor uore manúic ókkol gom óiye dé asé. Iín óiye dé e háftar hóbor, ar endilla háftar hás hóbor ókkol faibálla Azadi TVr YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell iconoré sibi do. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.